Umbutho wePAC ubambisene nesiqithi saseRobben Island usungule ngokusesikweni lenyanga njenge Robert Sobukhwe Month.Lombutho uthi uzakuwulwela umba wokuba inikwe ingqalelo leNkokheli njengoko kusenziwa kwezinye ezingasekhoyo nezisadla amazimba. Ubawo uRobert Sobukhwe wayevalelwe iminyaka emithandathu kwesi siqithi saseRobben Island phambi kokuba akhululwe ayokubhangiselwa eRhalishiwe eKhimbali. Eli qala lomzabalazo lasweleka ngonyaka ka-1978 lineminyaka e-53 ubudala emva kokulwa nomhlaza wemiphunga. Ngomhla we-27 kule nyanga kuza kubanjwa isifundo saminyaka le ngobomi bakhe. IPAC ithi umzila awawushiyayo mawunikwe intlonipho efaneleyo. Fortunately, I am the member of parliament. I will make that motion and submit in parliament. He must be recognized. He deserves better. Sobukwe deserves better. The parliament of this country must recognize him. They can't recognize the clerk, they can't recognize border, those who persecuted, maimed and killed our leaders and yet ignore our own leaders. Amaqala alombutho kuquka nesigqeba esiphezulu ebengungelene kwesi siqithi ukuza kunxulumana nomoya wakhe. Oogxa bakhe babalise ngeenkumbulo zabo. Sobukwe will come rushing out of his compound. And then he will take the sand, put it and then put it around and throwing it in the air, shouting to all of us saying, "Izwelethu." Ubawo uSobukhwe sesuka kubanjelwa ukuyalela kwakhe uluntu ekubeni lulwe nomthetho wamapasi.